Kafayla. Türk işi abi. Kapatıp açınca gelir bunlar. Oldu mu? Geldi mi? Tamam. Şimdi ben biraz onları bir sarsayım. F5'te gelmeye başladı. Şöyle sallaya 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 sallaya. Oh. Açı gibi açı işte abi. Bir bak bakayım oradan. Şu an sallanıyorum abi. Sallanıyor musun şu an? Şu an bu açı değil mi? Sanıyorum bu. Sallanmayı bıraktım. Tamam. Bu. Yayın mı durdu sende? Yok ben tuşa bastım diye. Şu an var ya. Geldi mi? Tamam. Aslı'yı arkadaşlar gömdüm. Geldim 2 dakikada. Hatta bak size direkt o yandığı yeri göstereyim mi? Çok keyifli. Tehlikeli bir şey mi? Hayır oğlum ya bak. Bak şimdi. Tehlikeli bir şey mi ya sanki? Yak buradan dediği yeri. Yakıyorum. Vardı onunla yakalım. Ha, tamam. Burayı da yakıyorum. Bak yüksek ihtimalle oralara zaten şeyden koymuş. Fitil var bence içinde. Fitil değil de bu çıra, şeker gibi olan çıralardan var ya. Bak. Aman kodumunun ne oldu amına koyayım. Patlıyormuş. Koy bence abi ya. Yok yok bir şey olmaz. Bak bunu buraya koy. Aman abi. Su getireyim mi abi? Ne suyu lan? Ha. Şunu da bir yakalım buradan. Bu aralıksız 1,5 saat falan yanıyor böyle. Sadece bu. Sadece Odun bu. atmayacağız. Odun atacağız. Bu hani çıranın diyorum ya burjuva versiyonu. Şuradan bir öğreneceğim. Bak bir yansın. Oh. Açıyı biraz indirdim, yakınlaştırdım. Daha güzel olmuş olabilir. Bunlar da tinerli çıra en sevdiğim. Çok güzel yanıyorlar. Şunu da bir tanesini alta koyalım. Gerek yok buna ama. Bu galiba bozuk ya. Belki son kullanma tarihi falan deyip saçma bir şey mi acaba? Böyle olmuyordu oğlum bu. Tamam. Oo. 200 TL ha? En incesi bu arada. Bu arada en incesi buysa sıçmışız. Bu bunu yakmayabilir. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Ne jel de köpek var. Olur olur. Aa onun üstüne dökebilir miyim? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bozuk ha. Elini yakacaksın ha. Yok oğlum yakmam da. İlk defa mı ateşte oynuyorum la? Alo. En azından şurası yansın. Böyle çakmakla makmakla oynamayın ha. Minder falan yok mu? Gerek yok. Oğlum beni ne kadar çok düşünüyorlar ya. Canını yerim ya. Bence bir tane yeter şu an. Şu an bu zaten oğlum yıllar sürecek. Aman ha yakacaksın abi. Mavi sıvıyı oradan çeksem mi ya arkadaşlar? Bak bak çakmak da orada görüyor musun? Hareketi göster. Bak şimdi çakmağın burasına yol yapacağım. Korkmayın oğlum o kadar ya. Ama bu bozulmuş. Bu böyle değildi. Kömür mü içindeki? Abi kömür değil. Bunun içinde bir herhalde ahşap sıkıştırılmış bir malzeme Talaş mı var. acaba? Sıkıştırılmış talaş falan. Evet sıkıştırılmış talaş da olabilir ama bu böyle bir şey değildi ya. Ama yine yaktı ya. Hiç küçük yok mu bizim böyle bunun yarısı kadar? Kazmayla küçültsek. Eskiden kalma var. Getireyim. Bozuluyor mu ki o? Yak lan bozulmaz bu ya. Bozulabilir bir şey değil bu ya. Onu ben de toparlayacağım. O bir işe yaramaz. Getiriyorum şimdi. İşte Sabaha bu. kadar yanacak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten buydu aradığım ha. Ciddi söylüyorum. Semih adamsın. Yani bir de işte bunu bekledim. Melih de beni bekledi. Gözümün Ya içine bu bak. var ya sabaha kadar ya. Al bak sana özel koydum buraya.
Abi çok ısınır bak o parçayla. Şimdi Aztek yaşıyor mu? Ay hayattaymış. Mikrofonu yakınlaştırsana abi ateşe. Tamam size ASMR yapayım o zaman. Şu ışıkları bir şuradan kapatır mısın şöyle? Evet arkadaşlar şu an gecenin 12'sine girmiş bulunmak. Kapat tamamen kapat. Gecenin 12'sinde size ateş ASMR yapacağım. Lütfen bunu YouTube'a atmayın. Milyonlarca izlenmesini engellemeyin. Mikrofon yanıyormuş amına koyayım. Bir de şey yapalım. Pop filtre var ya. Ben şu mikrofonun bir şapkasını çıkartacağım. Çok ısınmış. Şöyle devam. Pardon arkadaşlar. Arada böyle ateş sesi diye diye koyacaksın. Çok güzel yandı bu arada alttaki. O şimdi aldı işte. Yoksa hayatta yakamayız üsttekileri çok büyük. Ay. Diğer mikrofonu getirir misin Aslık? Sakin ol kovboy. Ben onlara şimdi bir şov yapacağım. Akılları yanacak. Şarkısından demlendi lan. 3 dakika geçti. Harbi mi? Evet arkadaşlar. Of bu ortamda Harry Potter izlenir. Evet. Aslında bak ne yapacaksın biliyor musun? Telif yer miyiz lan? Şu televizyonda film açacaksın. Arkaya koyacaksın. Sonra kanal kapanacak. Hayır Harry Potter izleyeceksin ama bak herkes battaniyesine sarılacak. Hava zaten soğuk. Battaniyeyle birlikte önünde pizza, buz gibi bir kola. Bir de Nutella. Nutella'yı gece çakacaksın onu. Medcezir açacaksın. Aynen öyle kanka. Oradan da biberonla yatağa. Dur bir dakika şimdi. Bu hangisiydi? Şimdi buradan bir tuşa basıyorum. Baksana oradan. Aztek şu telefonunu bırak ya. Şu, baksana bir şeyin üzerinde mikrofonun ortasında bir yanıp sönüyor mu? Mikrofon şeyi var. Ya nasıl anlatsam sana? Bunun receiver'ı var ya. Heh, tamam. 2 tane mi olmuş? Evet şu an 2 tane. Tamam 2 tane. Bak şimdi chat'e ne yapıyorum. Yanar mı lan acaba? Yaşatmasın. Kardeş yayıncılık yapıyorsan mobbing uygulanıyor. Hayır oğlum ya. Allah Allah. Adamın telefonunu bıraksana. Ne mobbing amına koyayım. Dikkati dağılıyor. Ateş sesi geliyor mu şu an ondan? Mesela o yeni getirdiğin miydi abi? Oo görüntüye bak. Öyle şu an. Bir şarkı abi hemen. Ateşbaşı. Bunda şiir okuyacaksın harbiden. Şimdi arkadaşlar. Okusana bir. En son ne zaman bir kadın sevdim? Bekle lan dur. Mikrofonu bekle. Daha histe oku. Biraz da bir yakınlaştırmadan. Arkadaşlar Ergen'in manitası şiir okuyacakmış. Ama lütfen Ergen'in gözünün içine bakarak okumanı istiyorum. Şu mesafede. En son ne zaman bir kadını sevdin? Ama öyle öptün, sarıldın, uyudun falan değil. En son ne zaman bir kadını gerçekten sevdin? Kaybetmekten korkarak. Yanındayken bile özleyerek. Deli gibi
kıskanarak. Öpeceğim şimdi. Bana bakıyor bir de. Delikanlı adam korkmaz diye bir şey yok. Korkacaksın. Sevdiğin kadını kaybetmekten korkacaksın. Kıskanacaksın da. Sokakta elinden tutacaksın. Tanıdığın herkesle onu tanıştıracaksın. İşte benim hayatım bu der gibi tanıştıracaksın. Ve güzel bir kadını sevmek istiyorsan onu gülümseteceksin. Çünkü dünyanın en güzel kadını mutlu bir kadındır. Beri. Oğlum çok iyi ha. Ne zaman ergi için mi ezberledin bunu? Yok abi lisede. Yok abi lisede kızlara yürümek için diyor yavşak bak. Ama olsun. Bu arada ergi bayağı gözlerin içine bakarak söylüyor. Okulda arada bir ezberi düşünmek için bir sağa sola kayıyordun ama. Abi lise işte. Lise zamanı. 10 sene önce bu kadar. Yok abi helal olsun bak gördün mü hemen daldı. Arada bir sana da baktı abi. Ben orada beni sikecek sandım bu arada. Gerçekten çok derin baktı. Gözleri de böyle zeytin zeytin. Hoşuma gitmedi değil. Arkadaşlar ben bu keyfi niye tek başıma yaşıyorum? Abi çay. Ha? Oğlum ittirin şunu. Gelin şu ateşin başına çökün. Madem öyle. Bugün de bayağı çalıştık bu arada. İş bitti. Ev mi? Ne koyayım? Hayvanlar yarın hazır. Aa arkada şey varmış. Gelin baba. Erge sen gel koltuğa otur. Biz yere çökeriz. Ya çek bunu biraz. Ha, mikrofon eridi mi bakayım? Yok çok iyi. Çok iyi yere koydum ya. Bitti iş tabii canım. Pop filtre aldım. Hafif geri çekeyim mi abi? Neyi? Hiçbir şey çekme Johnny sen. Rahat rahat otur çayını iç. Bu arada bence Mustafa'nın suçu yoktu az önce. Hiçbir şey yapmamış yani. Teşekkür ederim abi. Sen de bir şiir okusana abi. Vallahi arkadaşlar ben şiir okumayı yıllar önce bıraktım. Artık şiirler beni okuyor. Saçma sapan bir. Sen gözüküyor musun acaba kamerada? Yok gözükmüyorum diye oturuyorum abi. Ha gözükmek istemiyorsun. Yok. Canımsın. Ama ortam çok rahat değil mi? Korku hikayesi anlatırım size şimdi. Marshmallow'lar mı geliyor? İster plastiğe koy. Bence plastiğe koy. Uğraşma onlarla. Pisleri falan. Plastik çatal. Kanka plastik çatalla mı yapacağız? Çok güzel. Neyle yapacağız ki başka? Kağıt vardı. Kağıt. Çok mantıklı. Yanar ama erimez en azından. Ha kağıt bıçaktan. Tamam. Eriyecek kadar tutmayız ya. Ama bak Zaten oğlum marshmallow böyle bir kez çeviriyorsun oğlum ya. Hemen bize o zaman bir tarif. benim marshmallow ne sakız gibi oldu ya. Aztek şu en dipteki ışığı yaksana sana zahmet. Chatten yine istekler geliyor. Bir tane ışık yak. Biz hiç görünmüyormuşuz. Ya kanka gerçekten plastikte mi yapacağız bunu ya? Oha o çok oldu. Sen büyüğünü açtın. Yok o da değil. Şu Şu an ben dibindeki ışığa bassana. arkandaki... Ha. Bu bence daha iyi. Çok zekice. Çalışmıyor. Yok çalışıyor bir de işte. Çalışır. Biraz daha ortam iyi oldu mu? Yok abi. Hiç kim değişmedi mi? Hiçbir şey fark etmedi. Demir çatal yok mu? Biz çatalın demirini değil. Kanka ısınmamış mı ya? Oo, saniye. sana bir şey söyleyeyim mi? Ne diyorsun? Allah'ın gücüne gitmesin. Çok kötü. Zehir sindi üstüne. Aa, bir de ne yaptığımızı Oğlum bu ne amına koyayım? Zehirlendim ben şu an. Bu ateşin tadı niye böyle ya? Aa erimiş de ondan. O hemen Ben değil. plastik eridim baba. Yedim. Ciddiyim bak uçlarına. Hemen erimez be abi. Bak. Ama dedim ben. Erimiş ya. Biz neyle? Elimizle mi tutacağız? Neyle tutacağız? Onu düşünemedim ya. Ya oğlum marshmallow da yemeğe verelim amına koyayım. Gece ben... Nasıl abi? Burada Nasıl mı? toplanmışız. Şöminemiz yanıyor. Gerçi doğru. Şunu da alalım buradan. Her Abi, hafta patlayacak. yapmıyor muyuz bunu? Vallahi chat şimdi sizle efkar yayını yapacağız ateş başında. Ben bu konsepti sevdim. Burada mal gibi oturup 4 saat yayın yapabilirim bu arada. Çok huzurlu lan. Ama izleyen için de öyle mi onu bilmiyorum. Bence öyledir. Birazcık daha zoom istiyor. Ama yüzümüz gözükmüyor. Bence iyi ya.
Ya sikeyim ETS'de biz niye dert dinliyoruz mesela amına koyayım? ETS'de ne oluyor dert dinleyince araba sürerken? Uzun yol falan. Aynen. Ha, Yol- onun yerine yola çıkalım harbi gerçek hayatta giderken dert dinleyelim ya. Niye ETS baba o? Çok güzel olur bu arada. Geçen bunu dedim. İyi hatırlıyorum. Sinirlendim şu ana. Olur böyle iyi olur dert yayını. Aynen öyle kardeşlerim. Ne zamandır dertleşmiyoruz. O işin hala bir etkisi yok galiba. Bence şu an var. Şu an Şu an olabilir. var. Sen bir onu rejiden kontrol etsene. Şu an var. Şu Var an mı? sen görünüyorsun. Şu an Görünüyor muyum? benim Ama ben- gözüküyor abi. Ve bayağı şey yani. Siz de gözükün istiyorum. Şu an hiçbir karizmatikliğim yok yani. Hani altta şöyle bir çorap. Var abi var. Var mı? Maşallah. Var mı giderim Var şu an? abi. Mustafa yani şey, maşallah maşallah. Şey hoca gibi neydi o? Neyse şimdi. Adnan mıydı? Adnan. Maşallah hocam. Var hocam. Çok yakışıklı. Montaj gibi duruyor abi. Sanki ateş sonradan koymuşuz gibi. Bir de o odun çökecek gibi abi. O odun çökecek değil. O odun kolay kolay çökmez de bence o odun yanmadı bile daha. Şu an yanan tek şey altı. Bana da öyle geliyor. Çok kalın ve çok dolu bir odun. Bir de zehir atıyor bu. O alttakini dağıtabiliyor muyuz peki şu an? Bilmiyorum. Kalıp mı o? Peki Kalıp. camı kapatsak çektiği için Acaba benim sesimin arkasında bir ateş sesi veriyor mu bu? Yani bu koyduğum mikrofon değer mi şu an? Kaç bin liralık mikrofonu oraya koyup. sıcak olmuş mu? Gelmiyormuş lan. Dinle. Bir onları ver. Ah pardon. Eline sağlık canım. Biraz hafif olmuştu. Yüzüğün de yılanlıymış ha. Ne kadar hızlı fark ettin. Ben hiç kaçırmam. Hışırtı sadece abi. Belki bozulmuştur arkadaşlar çünkü yani birazcık haşlama olmuş olabilir. Aa siktir dokuzdu Daha mu? alıp konuşayım mı? Ne yok. Bir dakika şu an bundan çok abartı bir ses duyuyor musunuz? Bro. Abartı bir ses geliyor mu? Geliyorsa ha tamam. Okey duyuluyormuş. Deli ettim chat'i şu an. Kulağım oh çok iyi oldu. Evet arkadaşlar bugün konuklarımız chatten de hakim olduğunuz Ergi Hanım, Aztek Bey, Atom Karınca her şeyin peşinden koşan ve iş bitiren kardeşimiz. Bir de Ergen'in maniticiyi. Çok sevmiyorum ama geliyor şimdi. Adı Melih, kod adı Semih. Çok sevmese de. Bu bir içerik değil dediğim gibi böyle bir plan bile yapmadık. Eblek eblek Mustafa'na bakıyor bazen ben neredeyim diye. Çok güzel iş yaptık bu yayın özeti olarak konuşmam gerekirse. Çift mikrofon konuşuyorum. Şunu biri yakasına taksın da bari mikrofonu olsun. Ya da kim konuşacak sonra. Ortada kalsın. Niye? Çekinmek yok. Ben çekemiyorum. Oğlum zaten biz bizeyizdir. Yayın 4 defa çöktü falan. Taş çatlasın 5000 kişi vardır. Anlatın. Bütün içinizi anlatın ya. Bu yayın ikimizler oğlum. Yayının içeriği mi var? Ama burada şu an bir dizi açsaydı. Adam şiir okudu daha ne yapsın? Bak 15 kaymış oğlum. Tamam mis gibi. Biz bizeyiz. bizeyiz abi. Biz bizeyiz abi. 15 kayı ben en son 4 sene önce gördüm. Biz bizeydik. biz yapıyorduk yani. Has kitle. İşte o yüzden şimdi size moderatörlerin hayatları nasıl? Arkadan neler yaşıyorlar? Onları öğreneceğiz. Korku hikayesi. Ben panormal ya. Söyle. Paranormal. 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 Aynen öyle. Paranormal. Evet niye panormal diyoruz? Bilmiyorum benim de kafam. Paranormal. Paranormal hikaye bende dolu oğlum. Bizimki de öyle götten atma değildir yani. Ama bu saatte onu anlatmanın bir lüzumu yok bence. Ay bir de burada kalacaksın. Bana koymaz ya. 8 tane silahlayacağım. Valla bir tane vardı fotoğraf göstermek istiyordum onu anlatmak için ama o fotoğrafı hiçbir zaman bulamadım arkadaşlar. Camı kapatsana abi şöminenin. Çok harlar. Ama iyi olabilir abi ağırlaması. O adamlar ya. Ateş sesi falan sıfır bu arada. Sıfır. Gelmiyor hiç. Rejiden kontrol ettik. Ha ateş sesi Hiç yok. bak. Şimdi rüzgar sesi geliyor. Ama biraz rüzgarlı bu bak. Heh. Şu kadarında gelir.
Evet, paranormal bir hikaye anlatın. Ya ne paranormal oğlum ya. Yaşadın mı hiç öyle bir şey? Yaşamışsın, direkt kafanı salladın. Şey... Bir kere abi arkadaşlar... Şuraya dur. Arkadaşlar falan yok, öyle yayın arkasında arka ses gibi. Burak mısın oğlum sen tepki? Hayır, arkadaşlarla diyordum. Hadi bakayım. Benim şeyim nerede? Çok da bir şey yaşamadım abi ya. Arkadaş... Adamın özgüveni çöktü bir anda. Anlatacağım ama pek de bir esprisi yok gibi falan. Evet kardeşim. Abi mezarlıkta oturuyor, mezarlıktan geçiyorduk oturup ne Mezarlıkta yapacağız? oturuyor musunuz? Yalan söyleme. Tamam oturuyorduk abi, sohbet ediyorduk arkadaş çevresi olarak. Ondan sonra yürüyüp kalkıp giderken birinde bir tane şu boylarda sabun gibi bebek bulmuştuk. Fotoğrafları var. Hatta laptopumda olması lazım. Sabun gibi bebek. Böyle üzerine ya bebek dediğim işte böyle işlemişler, oymuşlar. Ondan Ha. sonra üzerine de çiviler çakmışlar böyle. Voodoo bebeği. Hı hı. Sabunla. Mezarlığının üstüne de bırakmışlar adamın. İçine böyle yarım yukarıda duruyordu. Öyle bitti abi ya. Bu arada bu Gerçek. büyü lan. Evet, fotoğrafını falan çekmiştim, duruyor. Adamın mezarının üstüne koymuşlar. Bir de adamın mezarın üzerinde duruyor. Onu Ya ne, mezarda yatan yapmışsa. ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Üzerinde 41 tane şey oluyormuş. İşte çivi Ya da oluyormuş. iğne. İğne, aynen öyle. Benimkisinde iğne olabilir. Benimkisi dediğim gördüğümde Galiba üreten kendisi ama. Sahipleniyor ya. Üreten o gibi. imal ediyoruz abi. İşte böyle yaşarken yapılıyormuş. Kabus falan görmesine sebep oluyormuş. Ölünce de işte mezarına koyarsan kabir azabı çekiyormuş diye bir inanış Oha, varmış. devam da ettiriyor yani. Evet, bilerek bırakılıyormuş mezarına, devam etsin Yani diye aslında o azabı. mezarda yatan kişi önceden büyülenen kişi yani. Aynen. Adına büyü yapılan kişi. Onun adına üzerine büyü Ölmüş, yapmışlar. tatmin olmamışlar, bir de gidip üstüne Mezarına koyup koymuş. mezarına koyup daha da acı çeksin diye. Ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var diye de sınırlamazsın bu konuyu. Vay be. Çok laf atmayalım abi. Ben onu bir tek şey diye biliyordum. Hani neresine batırıyorsan orası hoplatıyor. Ben gördükten sonra işte internetten bir bakmıştım ya bunu niye koymuşlar mezarına falan diye. Öyle yazıyor. Daha mezarından da almadık yani, öyle bıraktık, dokunmamak da gerekiyormuş. Dokununca sana mı bulaşıyor acaba? Bilmiyorum ki abi. Oğlum araştırdım dedim. Bunu Yusuf Güney'e Tamam soralım. da ben de lisedeydim. Onun şu an Yusuf muydu? manitayladır abi. Yunus muydu? Yusuf. Yusuf. Yusuf değil mi? Yusuf ya. 900 yaşında bir manitası var şu an. Ha, Avatar tamam. falan diye şey çıkmıştı. Avatar'ın kadınlık fotoğrafını Aynen. koymuşlar mavi. Nasıl oluyor lan o? Ne bileyim ya, ben şeyden dolayı değil. Hep Yusuf'la Yunus'ları karıştırıyorum arkadaşlar. Lan alsaydınız oradan. Oğlum alamaz. Ha, dokunmayın Ben diyor ama. siksen dokunmam öyle bir şeye. Kaçarım yani. Onu acaba bozmanın bir yöntemi var. Şişmiş bir şeyler, ne bileyim. Yakmak, Adamın makmak. mezarının işi. Ha, adamın Bir mezarına elham tövbe ya. aşağı oğlum, işemeyeceğim. Bir doğayı patlatacaksın orada. Bir Fatiha yapıştıracaksın. bitti. Ha, bitti gitti, alacaksın onu. Sen adamı kurtarabilir. Kurbağa hikayesi gibi olmuş senin. Kurtarmaya çalışabilir misin ama adamı daha da yakmışsın yani. Ya, ben bir şey yapmadım abi, araya hiç girmedim. Ama o intihar Ama etmek istedi. videoda da var aynen abi, internet bilgisi de. Ayağımın altına o girdi. Ben yürüyorum. Evet, doğru bu arada. Yalan değil. Abi bu arada ben başka bir taneyi kovalıyordum. O hiç yoktan araya kaynadı yani. O araya yok yere girdi. Ben hiç öyle hatırlamıyorum. Ben de hikayeyi. öyle Bayağı hatırlamıyorum. Biraz Nasıl yalan ya? söylüyor gibi. kovaladığın ayağının altına Abi girdi. 3 tane kurbağa Çünkü vardı altına ama. girebileceği her şeyi attın. Evet. Ayağını atamadı. Yok ama Aslı'ya hak veririm bu noktada. O Genelde- görmedi onu. Diğer Evet. kurbağaya gidiyor. Çok He. göstermişler. Evet evet cidden Gerçi görmedi. videolarda Evet, kanıtlı evet. duruyor. Evet, onları ben bir İkimiz de ara görmedik. ifşalayacağım. Tek Eyüp gördü. Başka şey mi konuşsak ya? Hayır, şimdi dur. Buyur abi. Ver kardeşim. Öncelikle bu hikaye için teşekkür ederim. Rica ederim abi. her zaman. Umarım kendisi büyüden kurtulmuştur. Umarım. Sizin yaşadığınız falan götünüze atmayacaksınız ama gerçekse. Ben götümden atarım abi o yüzden. Benim yok. Harbi mi? Yoksa burada kurarım yani. Hiç yaşamadım böyle bir Hiç şey. yaşamadım ya. Hiç yaşamadın Vallahi zaten. yaşamadım. Hiç. Erge sen yaşadın mı? Yok abi. Geçen düşündüm ben de ama yok yaşamamıştım. Allah Allah. Hiç böyle bir hani arkadan bir nefes, bir yürüyüş, Yok. Ya bir onlar beyaz var surat, da- Vladimir'i. Ya ben bir de yaşanacak yani bizim köyde sürekli ben her yaz gidiyordum. Tam onun aslında menbaındayım ama hiç de yaşamadım yani. Allah Allah. Abi ben anlatayım mı? Yok. Ne yapacağız? Discord'a nasıl girelim oğlum burada? Ama sefalet içindeyiz şu an. Paranormal değil ama ben de küçükken